Ke kilo mai ko fale le ke saofai aku i ma karakaranoa i mango. O la ke i Australia po le ke i New Zealand. Ke New Zealand. Wa mai la si vaega la i o. Mai la po a so di wa mai finge ma ka mai. Ara kau so en ka mai kia. Ai mai fu nga kau kau so e wa la i fa ngau si finge le nga ke. Ma lo. Ka ko ko fe se me ai ma. Mai lo. Se ma lo ro so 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 so. E ke e kai ai fore la. Vela le. Oh. Ma ko fa ni le. Ke ko fo le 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 ka mo ka ya me no ki o ka ni. Channel fo. Ah, tradition fo le. So so no wingi. Tu. Maro. Mai ka ko ko o e fe ni ai mo. Ka lai fo yo sponsor ke mo. Pa pa la ai fa ni. Wera po a so. Aro fo le mo tu pe. Ka mo. Sa ku ngi le. Fe me ai. Ia. Malo ia oe le uso i me silinga oe. Oe e kau mai ia. Ia ia ngisi i loko ainga ia ngo ma ua mas ka mo ngi le. Ma ke i fale. Ke le rau su lau ai su ingo ka fong. Oh. Oh mai ia. Si fingi mai ka mai. Nara ke o ma. Ei o mo ko rua a. Ei ngā rau. Ei o ni si fingi mo ko rua. O angi mea ai manga ngai ai o i si ka karunga e mo fo i si. Yo chicken fries. Chicken rice a. Ya ya. Ala si mea ai manga ia. Ke fia fia ai a pera o runga le vaalele a. Pe o runga le vaalele le ke sau ai a. Wangi mea ai manga ngai ia whai runga le vaalele ka runga e sau runga le vaalele. Mea ai ngā. Oi, chicken shop. Chicken shop. Oi, mau mai runga runga vaalele ka ma. E whai mau ai a mākou ka ma. E se marau la koe rau rau mei sau mea. Ah. Sugar and salt. No, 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 no. Ia. Ia sugar and salt ngā ringa e whai mai. Ia ro mea ai le ngau whea kui. Are o? Me vere whai mo ai mo su ka o weekend. O ia re sweet and sour. Ah, Si mara ka whakaere oi.